Azul, ass-agi n wass n letnin, 12 furar. D ageffur dagi i temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim. D ageffur, atan abrid, marché couvert. Dagi d ajardin, square 1er novembre. Akka tettwalim, d ageffur. Yettbin-d wagu sufella n Rǧawna. Yekkat ugeffur yukser. Voilà. Ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt, ar tufat.